Kintu tuñí añí hon deci hoiyum? Bormar deci hoóir, Bormar rait nái. Arkanbaci hoóir, Arkanor zobinot nái. Bormar deci hoóir, Bormar rait nái. Bormar necenaliti nái. Arkanbaci hoóir, Arkanor zobinot nái, aró zonor zobinot. Óit fare Caina, yátoba Borma, yáto ar oinno dec. Yátoba Nata wá edin accíl dé. Nata, Pende, Baitta. Ítara beggúne báfi sintiyoré e mamala iín goríbolla bóli manúic ekkán gorí báfo. Ek thaimor mazé Bormar hékule Ruáingar hoóre honókkan óiye hoilé, Bormar hékule honókka dá óiye hoilé, fura duniyair honó zagar mazé honó koumor uore honókkan óiye hoilé, Bangladecór midiyar mazé hókkolor age uiththó. Aijja tarár zobinor mazé zaiyóre házar házar Ruáinga begór gorí félaiye, házar házar Ruáingare tobá gorí félaiye, házar házar Ruáingar kemp ókkol fura de félaiye, bout beci manúic oine furi mori giyé goi. Tarár honókka dá nius Bangladecór honó midiyaye háilait nogorér, tarár honó hóbor uddá nái. Ki Bangladecór midiya ki beggún furi giyói? Zaitam no zaiyum decót, zaitam no zaiyum decót, añáre hok no faile añí, añáre zodi mari felo, to zaibolla razi nái. Kodiyanar fañs dofa loi Cek Hasina hátot fai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Amin Arkani, onora sódde Rohingya Dream, yani Our Dream. Our Dream or mazé aijja uggwá especial video loi onora muntu aiccí, zibar mazé Bangladecót ettór ekkán hádesa onor foriyó, ehón dheli dheli furadde de yíanor mutallek kessú point zanonnán zoruri onorattin. Héndilla kessú añí zasai goríyoré, bout beci maincór loi kol goríyoré, hoekkán point onorar muntu tuli dóribolla bóli kucíc goijjúm. Ar kessú Bangladeci ar Bangladecór Teknaf elakar híkkar, refujir atrafor kessú gerami manúic, ar kessú añárar Ruáingar gerami manúic, mani Ruáingabaci manúic, iíne kessú jinis, añáre hoiyé, yátoba añáre goijjé, jinis iíno onorar muntu aijja tuli dóillum. So please, aijjar ham óilde, onora uggwá share maródde óile onorattún lak tiya honó gunári noóibo, 1 gónta cómoi honó loss noóibo, onora uggwá share mariba. Ar 5 minit soódde óile ekkán no ekkán añí guarantee di hoóir, onora sucor mazé, onora báfar mazé ezafa óibo. Especially Bormar mazé ehón uzara soler, Bormar mazé CRPH or hókumot bonibar ac Allah Allah dahá zar. Bormar mazé bout dhoilla bodhoilla mosola ókkol soler, ziyánor wajá loi Ruáinga ókkol túra múra Ruáingar ham mumikká baribó de héndilla acá boroca dahá zar. Zere CRPH or support or mazé añárar Ruáingar activist ókkol, Ruáingar koumor ham gorédde héndilla manúic ókkol yó campaign ókkol gorédde, hínot híssa lodde, yíanoré dahá zar. Hé hísafe buzá za de Ruáingar mamala, Bormát solédde hálat yían loi, kessú no kessú mumikká barer yátoba baribó. Kintu exact ze honó decór mazé kessúkkan bodda ói aiyér hoilé, yátoba Ruáingar honókka dá mosola hál óibar, yátoba Ruáingar ham mumikká zaibar Allah Allah deilé mottor ze honókkan decór mazé Ruáingar issue re gorom gorí de, hálate mojbur gorí de Ruáingare. Wajá ki? Ki óit fare? Gelde 2-3 bosóror report zodi onora zodi analyze gorí soóde óile, ze honó decór mazé vote yátoba ki buli hoó, ei election, election óibar honókka dá héndilla aró zedún mamala asé, héndilla dhoóñr dhoóñr kessú ór hoilé mottor Ruáingar issue re ze honó decór mazé gorom gorí de. Ziyánor zoriya fura decitta ar becúcca manúic, dec duniyai zodi Ruáingar uore nozor di zodi bizi táke de óile, bútottu cíyale kura dóri loi, asté gorí zagói, kóñk gorí matibolla dá. Buzótto ar yían. Bangladecór mazé yó hálat héndilla lager. Gelde macór mazé zettót bodda gorí oin dóriyoré házar házar maincór gór furi giyé goi. Bout beci maincór zindigi oine furi há félaiye. Yátoba oin di, oin lagai di taba gorí félaiye. Ar kessú manúic siyolor keçat mazé mari maiyafuaindór fuain maincór suk, théng, át façi félaiye. Héntuno zodi basiyóre zodi geram foijjonto foóñiccé hoilé geram miye dóri aró zulum goijjé, daháti goijjé. Yahá tok ke hítarar zefor mazé, hítarar átor mazé, hítarar feñzor mazé zodi uggwá hoilla dikké hoilé, zibar mazé dami kessú hítaralla Ruáingar dami kessú document táile, híinoré baijjai uijjaiyóre hári loi fare, ziínoré daháti buli hoó. Ziínor ainor mazé bisar foón sa, kintu kessú óbar nái. Oin lagai di ek fura diyó, héntun siyolor keçat mariyóre arek norom goijjó, toó zodi basi kemottu neili geram foóñiccé hoilé daháti goijjó, no kengori hoiba goijjó, ezzone no goillé arezzone goijjó. Iínoré zulum buli hoó. Iín tuáñra ki support goijjó de no, bálai goijjó de no, híinoré zodi bálai hoódde óile aññí hoóidde híin to nam dibar uddá nái. Kintu ekkán hotá hókkolor age yiáno clear gorí di, Bangladecót kemor atarafor hotá hoóide óile uddúa, zedún grame asé, iín beggún zodi hóraf óito, iín zodi Ruáingaré zulum goródde óito bóli, aijja Ruáingar kemor terfalor gírar adde bacár hotár baddo tuñí Bangladecór Ruáingar kem ókkolor meçi asé dé, meçi iín uddúa hál ói zaitó. Hoieggúa manúic ziín nize baze lamedde óit fare, yátoba itaráre cúndor gorí ei icára goríyoré areggúa mastermind gorá badde asé. Íba honó zon óit fare. Buzí faijjó? Zodi nobuzódde óile, uggúa bocó dórané maincóttun, ó Bangladeci báiyain, fusár loisó, yar baade zodi toó zodi aññí hóraf óile, añáre tuáñra hoódin hoói faribá. Buijjó? Kintu yiáno manilo. Hádesa kiyóre hoóde? Accident kiyóre hoóde? Accident hoóde ubáre zibá acanok honókkada mani sára atikka ói giyé goi, ari nofaré, basi nofaré. Accident ói giyé goi. Hádesa yíanoré hoóde. Zibá Ruáingga refugee kemor mazé bodda gorí oin zolai diyóre zulum goijjó, ibáre hoóde hádesa. Tuáñrar gramot foóñiccé gorí daháti goijjó de, ibáre zodi hádesa hoór en hoilé, tuáñrare ki hoó foribó, komentor mazé hoói aiyó. Bad do, héddur foijjonto rakó. Yar fore, day by day, every day, every night, fottí din, honókkanttún no honókkanttún, baze din tin sair zagattún, góror mazé oin dóra zedde héndilla hádesa ókkol, héndilla mamala lof fa zar, ziínor manúic grami bóli hoiyóre sabutor, manúic híinoré añára ki hoitám? Ar zani fúni baade manúic híine arekbar oin dóra zedde, daily yíanttún óile uántun, uántun óile uántun oin dóra zedde, yíanoré ki hoitám? Ei tolla bóli hoóidde, yián ziín soler, yián accident no, yián hádesa no, yián zani fúni báfi lamba cómo mocora gorí, bóut bicí matá olaiye demak lagai jinis yián gorór. Like Bormár mazé Ruáingaré zeéndilla gorí zulum goijjó, Bangladecór mazé yó héndilla gorí kiccú manúic mili zulum gorá cúru goijjó. Aññí yar age yó diyan point onoráre note gorí di, gelde háilla report mutabek, uggúa manúic yar cókol dekódde tuáñra yiáni yó oin lagai diyóre itarar fet nobóredde, Bangladecór kemor mazé toitta sára loiyé de héri yó gura gara fuain asé de híinoré fuain dóronir dóilla gorí plastic bóri, bosta bóri nizar goi de hétunor mazé itare dóijje. Ruáingga ókkole. Toi iti yó kehi na kehi onorár deci hoódde héndilla report ókkol aiyér, kintu ki dórmo falon goré, ki goré, haró fua, haró nati, híin aññí onorár muntu tuli nodórir. Arekkán point onoráre hoibolla bóli sai. Ettóttor hádesa iín ónor fore yó Bangladecór zedún electronic media asé, social media asé, beggún nizam kalla jinis yiánor uore onorá báfi zano de manúic ekkána gorí báfo. Ek thaimor mazé Bormar hékule Ruáingar hóbore honókkan óiye hoilé, Bormar hékule honókkan óiye hoilé, fura duniyair honó zagar mazé honó koumor uore honókkan óiye hoilé, Bangladecór midiyar mazé hókkolor age uiththó. Aijja tarár zobinor mazé zaiyóre házar házar Ruáinga begór gorí felaiyé, házar házar Ruáingare tobá gorí felaiyé, házar házar Ruáingar kemp ókkol fura de felaiyé, bóut bicí manúic oine furi mori giyé goi. Tarár honókkan news Bangladecór honó midiyaye highlight nogorér, tarár honó hóbor uddúa nái. Ki Bangladecór midiya ki beggún furi giyói niki? Furi gile social media horé giyói. Jinis yiánoré báfo. Yar fore yó zodi aññí gollot hoóir hoilé, jo morzi apki. Onorár za icca tai koró, somosya nái. Arekkán woja óit fare, arekkán woja óit fare. Bangladecór doijjar mazé uggúa dhiya, zibáre Báson Cóor bóli hoó, zibár mazé hodún kemp baindé fura duniyair modot loi. Kemp ibáre azad goríbolla bóli Ruáingga iínoré zodi endilla gorí nozalai de óile, iín ó Ruáingga, ze Ruáingga nizor izzot, nizor corman, nizor doulot, nizor gór, nizor bari, nizor fara, nizor dec félaiyóre aái aijja terfalottú óile murár cére zoñlor bútore nizottú faní uçé, zot dile age tarár gín bize, héndilla zagar mazé haiththá haçi gorí táker. Itaráre yián zodi fura de félai hoilé itará foran basaibólla bóli itará mori nozaibói, itará foran basaibólla bóli Báson Cóorot zai táit fare. Ho sakta hai, óit fare yián ekkán planning. Óit fare Caina, yátoba Borma, yáto ar oinno dec, yátoba Natawa edin accíl de. Baiththá, itará beggúne báfi sintiyoré e mamala iín goríbolla bóli mouka gorí diyé. I don't know. Óit fare. Ótolla bóli hoóidde báiyain, Fura duniyait asó de Ruáingar dhai dhoóñr ókkole báfi zano, mati zano, báiyain, onora ham gorá speed barai felo. Ottásar aloi Bangladecór mazé dheli moredde Ruáinga inore basaibólla bóli kucíc goró. Itaráre gussoiye, mase, biraniye hába noforér, kintu itarar forannánor seftir zimma to onora loiyó. Háilla kiyamotor maçor mazé dheli dheli furat dódde tuáñra ki zuab diba? Arekká de hotá, Bangladecór gerami báiyain zine añáre kol gorí óre fák óra, onoráre hoibálla bóli sair. Fákibar age arekká de fák hoó tuñí attin. Yían ki hoibar óne? Ze thaimor mazé Ruáingare Bormattún jinosaid gorí neelai diyé, hén thaimor mazé tuáñra tulí loiyó. Ehón aái zodi tuáñrar kissú maincé zodi oindóra di furat dódde yían zodi óile, onora Bormar militari, Bormar zalem militarittú aró bec dhabol gorór. Aññí onoráre explain gorí di. Uggúa manúic háitte, duáñt, gaat, honókkanot háitte, besara kissú gorí nofarér. Tuñí zaiyóre ítare dabai ocúd gorí, kermo sátil gorí, gaa yían gom goijjó. Gom gorí baade, zettót gaa bóri uiththé, baade ar motto yían gaa gorí diyó. Foilar ganottú aró dhoóñr gorí. Uán aijjó gom gorí, gom ói no zagói keliyar, tuñí dhákottú arekkán gorí diyó. Ó zodi yían fán yíanottú aró dhoóñr bolke. Zodi héndilla goródde óile, foilar yían tuáñre gom hone goittó, yíane durot táito tuñí arekkán gaa gorá nofoittó tó manúic íbare. Ebbar tulí loiyó, zan basaiyó, aijja arbar zan yían furat di mari felor. Kiyó? Kella? Ki oforad goijjé Ruáingaye tuáñrar decót? Ruáinga héttor oforad ki goijjé tuáñrar decót? Ze oforad goijjé taré ziyán gorá foré yían goró. Kintu fottí uggúa Ruáinga tó tuáñrar decót oforadi nogoré. Aññí yíano nohói tuáñra uggúa fottí uggúa Bangladeciye Ruáingare zulum goró, Ruáingar gór furat dóre nohói. Kintu ehóno ezzone no ezzone dór. Ze manúic ínottún dóra hár, ze manúic íne gór furat dere exhibit sabutor sáte dórer. Zodi héndilla sabut fai baade manúic ínore añára zodi Bangladecór gerami nohói, Pakistanor geramor hoitám né? Dubaittún, Australiattún, Japanottún, Hong Kongottú aiccé dé né? Náki Arob kontrittú aiccé dé, náki Raciattú aiccé dé? Hontú aiccé hoitám, onora meérbani gorí komenot zano, aññí entú aiccé hoiyúm. Kiyólla tuáñra añára zetót ebbar ehásani goijjó, onorar ehásanir tole zetót aiccí, onora hoódde óile hoówa foribó. Kintu háilla moille ki zuab diba? Gelde hoyek bosór age Ruáingare Bormar mazé koum hótom karwai gorí Bormar militariye zulum goijjé, kintu aijja Bormar mazé ki soler? Bormar militarir gú leder feder ói zargói. Bormar militari ki goríbo kessú hon nofar. Te háilla Ruáingar gór tuáñra furat dór, tuáñrar alem ulumare ar zone baijjai tabá gorí feler. Íbaye ki Pakistanottú aiccé dé né? Íbaye ki Dubaittú aiccé dé né? Íbaye ki Ruáinga dé né? Ei jiníc yíanoré buzíbolla bóli kucíc goró báiyain. Aññí onoráttu maf sai, aññí onorár ducmon no. Kintu ze manúicottún nationality fa za, aññí zeto Ruáinga zubanot video banai, Ruáingalla bóli hotá hoi, tuñí añáre Ruáinga no hoi ki Pakistani hoiba né? Yián buzíbolla bóli kucíc goró. Ar kessú Ruáinga báiyain zin añáre kol gorí fák óra, añára ítarare en goijjum, on goijjum, tuñí kella mator, toré ki báiye endilla hoór, tuáñra ki tarar kessú gorí nofaribá. Tarar addada baddadaye mehénnot gorí, kucíc gorí, lou di, lou félai, zan di, bout beci mehénnot gorí taralla Bangladec bóli hoi ekkán eto cúndor namor ekkán dec taralla banai eri giyé. Tuáñrar baddadaye eto nogoré. Thík asé né? Te tarare tuñí zeén hoibá hoógoi, gallam mari faribá de, tarar dec tara táibo, bolke aró muúmikká táibo de, hémikká táibar nái. Kintu tara Bangladeci bóli hoi zibon bór táibo. Kintu tuñí aññí hon deci hoiyúm? Bormar deci hoóir, Bormar rait nái. Arkanbaci hoóir, Arkanor zobinot nái. Bormar deci hoóir, Bormar rait nái. Bormar nationality nái. Arkanbaci hoóir, Arkanor zobinot nái, ar zonor zobinot. Añárar baddadaye añáralla cáyot gorí noóre. Tuáñttú zodi gorá foredde óile Bangalare galali gorá foredde noó, tuáñttú zodi gorá foredde óile tuáñrar zobinot zai, añárar zobinot zai. Aññí tuñí miliyóre e moukar mazé fight gorí, noóile mori zaigói, noóile kuñça garigói. Hoóre Arkanor zobinot, tui hon decótta, Bormar decótta, tottú asé ki Bormar decor nationality? Yián hoigói, Bangalar de Pakistanire fáka félai dogói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gom laiggé dé óile báiyain, zurdar uggúa share maribá. Aró bout point asé, video lamba ónor zoriya aññí onoráre muntun video hín video mazé no aní. Incállah ar uggúa video mazé roibar din gorí óre onoráre video ibar second part upload gorí dim.